Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i tur djasabra di dies or pa diesun or di meinta na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi bonochi, un mihó Kòrsou ta posibel. Awe nochi Amerigo Today pa bosan tur den e programa di Un Mihó Kòrsou ta Posibel, pasobra pasobra e kambio sigur ta na kaminda. Reforma! Reforma mester bin pa e kambio sigur ku ta na kaminda, paso nos ta na altura i nos sa ku un mihó ta un mihó ta ta posibel aki na Kòrsou. Pero ku e gobièrnu ku tin aki hamas i nunka un mihó Kòrsou por ta posibel. Shownan bonochi bonochi awe mi tei pa mi duna bosan algun informashon pero prome ku mi kuminsá laga nos ban duna un par di anunsio ku ku algun anunsio di e fayesementu di un gran kompañero amigu di nos nos abogado tata di nos abogada Chester Peterson. Anto djaki, naturalmente, Movemento Futuro Kòrsou i nos lider polítiko señor Gerrit Schotte, mediante dje esaki nos ta kera manda nos mas sentido pésame na Chester i su famia pa e pèrdida grandi di nan tata keri Mister Clarence Peterson, Daddy, manera nan ta yam'é. Movementu Futuro Kòrsou i lider polítiko Gerrit Schotte manera ku bosan sa nos ta ku bosnan Chester nos lo sigui kompañá bosnan i bo ta kere ku tuma di nos ku esaki tambe ta un sla mesun ku ke ta duru pa bosnan pa nos aki tambe el a kai pasobra nos ta hendenan di kas famia di kas nos konosé otro masha masha bon i djaki mi ta spera ku Dios suavisá bosan doló di bosan kurason i tambe Ku nos ta pidi nos bon Dios pa duna bosan Tata tambe sosiego eterno i ku su bon alma sosegá na pas. Pas na su restonan, forsa na famia Peterson. Bon, djakinan tambe mesora mi kier a manda tambe un saludo pa nos gran ex minister di finansa señor Jorge Jamolodin, George Jamolodin, Tin e ta pasando e dianan aki poko den kebrante di salú. Afó e ta pa su salú na dòkter. Jorge, tur kos bon. Mi ta spera ku pronto bo ta bèk riba bo pianan. Bo mesa den e temporadanan aki kosnan ta poko ferfelu. Pasenshi kuné. Bo mesa kuida nos tin ku keda kuida. Anto mi ta spera pronto bo ta ei bèk huntu ku tur bo ser kerinan, ku bo amigunan. Anto ku tur kos lo bai bon ku bo. Tambe mi ta kere duna mesora un partisipashon kòrtiku di persekushonnan politikonan ku ta tuma lugá. I den e kaso akinan ken otro mas atrobe famianan di MFK, den e kaso aki mi ruman hòmber Rumini today, Rumini Keda firme, bo sa ku ami komo bo ruman ta para duru bo tras i ta paso mi ta den politika i mi ta hasi nan bida poko zuur paso nan mester siña siña tra stop di gaña anto ta pesey nan ta hasi asina ku bo pero bo sa ku nos ta ku Dios i Dios tambe ta ku nos i nos ta kana den un kaminda rekto ku hende mañan ku Dios ke den bo kaso un kort geding ela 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 sla an seka nan pasobra nan ta persiguie e ku en bai afo Ku ta e trese maleta ku pies e outo, un tin proseso bal, nada no tin traha, nan no a hore, nan un tin duana no a abri niun maleta, ta manda bis'é ke la pasa ku piesa, en en ta aangever en geef aan a un porkaria. Anto awor ku nan ta bisa nan saka e film kaminda el a mira ku nan a mira ku ta tin nada, nan a kohe e film nan a pèrdè, anto awe nan a manda ontslag p'e. Mientras tanto ku e ta den den korte ku nan no. Gewoon e minister aki, minister Navarro, partido pais ta pasota today, e ta disidí di kit'é for e trabou. Magina bo kon e hendenan aki ta. Nan ta bisa nan ta yag riba hende. Tampoko di Sharon Melfort ta mesun ko. Tambe na tayer sosial. Kit'é for e trabou. El a bai di dos be e ta gana nan e gobièrnu aki di dos be e ta gana nan den korte di dos be. Ambo have a heart ambo. Anto nan ta bisa nan ta yag nan ta yag riba no hende. Ta ki boso ta bezig kuné anto? Ki boso ta bezig kuné? Pero nos a dedica mucho tempo riba nan paso awe mi a bin pa mi atende cos loke cu la pasa e ultimo dianan aki anto nos ke papia foral riba yara ey keden paso awe nan a bula ta bay grita na tur radio cu television mi sa cu boso nan ta corda shonan antes con nan ta bisa con mal maneho ta tin Jorge Jamaloodin e minister cu n sa nada minister dom Voodoo Finance, hendenan corupto, hendenan cu la laba placa, cu la horta placa for den e pais aki. Shouru nos ta, nan sospechosonan, ay tur soort di cosnan a yama nos. Anto awo cu ta a bin e jarekening, caminda nan por mustra awo, keda consistente, mustra e pueblo afo cu ta berdad, ta hortamento ta tin, nan tur a bay vota pro. Vota pro un kos ku nan ta bisa ta robes. E kos aki ta un kos inkreibel pa hende kere no. E tipo di hendenan aki ta gobernante, ta goberná bo pais. Bo por maginá bo e tipo di hendenan asina aki ku ta bisa ta hendenan ku skolnan ta, hendenan ku diploma, hendenan ku título dilanti, meimei i patras di nan nòmber. Vooral Ara Rosario ta bisa ta hende ku skol mester dirigi e luga aki. Awor bo sa ni skol dirigi e luga. Awe tin un un pobresa nunka bisto den e luga aki. Un sosial e e pais aki den e parti sosial kompletamente laga Den tur sorto di proporshon ku e koke bai kompletamente fe man. Ladronisia ta di dia kla. Atrako no papia mes. No papiamente di hòrtamentu di outo, hòrtamentu den kas, a ataka hende, ataka turista. Asina ki profeshonalnan ta goberná e pais. Awe ku nos tin un desempleo bou di hubentut di 40%, anto bou hende grandi 15%. Esaki nan a bini bin propagandá ku ta nan mester ta hendenan, pasobra niun di nan no a kana den bario wak doló e pueblo. Awe nan ta bin bisa ku ta nan por goberná e pais, anto nan a traha un desaster for dje pais akinan. Ku ekonomia a bai masha masha hopi atras mes, stanká, pegá tur sort di moda. E parti sosial den pueblo aki ta den un estado deplorabel. E pobresa den pueblo aki un parti un un den un estado deplorabel, shonnan. Enseñansa, ku ta e kos vital di nos pueblo aki, den un situashon deplorabel. A ni ijzervlechters den kuater aña hendenan aki no por a produsí pa traha na un hospital. Bo sa por maginá bo ta ki sort di gobernantenan nos tin? Ta e tipo hendenan aki ta yama nan mes gobernante. Nan tin skol, nan ta dòkter, nan ta meester, ya, nan ta tur sort di kos. Anto mira e pais, mira e danki ku e pais ta haña di hendenan ku skol, hendenan ku papel, hendenan ku título. Esaki ta e danki ku e pais ta haña di nan. Anto awe, te ku dia di awe, señornan, nan ta bezig ta bisa ta ketu bai ta pa falta e Gerrit Schotte. Bo sa por magina bo den e e dianan aki nos ta trata e kuentanan anual, jaarrekeningennan. Te ku awe nan ta bisa pa falta e Schotte, ku tin kuater aña kaba ku Schotte den gobernan den gobièrnu. Awor si Schotte a seja malu no, di komo drech'é na aña 2013? Dikon bo a dreché na aña 2014? Dikon bo a dreché na aña 2015? Dikon te awe bo dreché? Ta kuater aña bo a sinta goberná. Schotte a sinta bintitres luna shonnan. Abo tin kuater aña. Anto awe bo ta bisa, mira kon nos a drecha parti finansas di e pueblo aki. Bo a drecha parti finansa, anto bo a krea debe. Paso awe e debe ku ta ta dje abou ku ta ta bou di 3% di bo di bo produkto nashonal bruto, bruto bruto nashonal product, awe e debe ei a yega 42% shonal. Ke mene nan fia sen pa krea debe. Ke mene awor ki nos tin debe di bai paga. Hendenan aki en bes di nan konsolidá e debe, nan a bai fia sen pa bute debe krese. Awor tantu bal ba bisa bo tin surplus akinan, anto ayabanda bo tin debe. Ta ki ki bo a logra? Ki dilanti bo pais a bai? Ki avanse bo bo pais a bai? Pasobra e kon mes ku nan mester a hasi, buska invershonistanan bin Kòrsou, bin akinan den pueblo bin traha, bin hinka sèn den pueblo, laga sèn fresku drenta aki den pa ekonomia drai. Shownan, ni un bendedó di pinda invershonista ene nan aki trese Kòrsou. Ni un bendedó di pinda. No a bin Kòrsou kuater aña nan tin sintá. Ku tur e skol ku nan tin, ni un bendedó di pinda invershonista no a bin Kòrsou. Te Sambil ku Gerrit Schotten mes den 23 luna a te Sambil einan. A ta si tèksenan ku nan ta buska bo di kòrta su garganta buta bou. 12.000 hende a bai kashonan, 12.000 alma, tata ku mama, di ku ku famia a bai kas, e gobièrnu ke manda nan kas. Penshonadonan a gana nan den korte, duurtoeslag, mester paga nan, te awe nan ke paga e penshonadonan un depchi. Ta asina ki nan ta bisa nan ke bos tan bon. Asina ki nan ta bisa nan ta traha e pais. Asina ki nan ta bisa te kosnan ki no nos mester la tuma medida paso Gerrit Schotte a hasi kos malu. Tur kos ku nan a hasi ta Gerrit Schotte. Anto tin un den nan ku tambe tabata den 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 gabinete di Schotte. Magina bo ke el a bisa, No, dia nos den gabinete di Schotte un ta nos, un ta nos ministernan, ta nan. Imagina bo, hasta nan ta buska modo di kita kos, schuif af kos fi nan kurpa. Inkreibel pero bèrdat ku e tipo di hendenan aki ta p'esei mester bin un kambio, un kambio sigur. Mester reformá e pais aki pa bin un kambio sigur, un kambio sigur pa kuri ki hendenan aki fi djakinan, un kambio sigur pa mehorá nos Ekonomia, un kambio sigur pa bin trabou pa e yu Kòrsou por traha aki riba nan. Un kambio sigur pa uni famianan atrobe. Mester bin un kambio sigur riba e pais aki. Pa drecha e pais aki, drecha e pais aki su ekonomia, drecha e pais aki e moda, e forma ku e pais aki ta den awor aki. E voodoo finance ku nan a bisa ku tur hende tin, ku ta tur sobrá hende, ku ta shouru nan ta, ku ta voodoo finance nan tin. Awor ta nan ta sinta ata nan mes ku tur e voodoo finance ku nan a bisa, nan mes no por clear up nada. Ata nan pega ku nan kona. Ki adelante pais e ke konosé den e kuater aña aki ku nan a sinta? Ku hendenan ku papel e a sinta? Bosnan a mira un adelanto? Bosnan frigidaire yena? Bosnan saka yena? E gasolin? Ah? E famia? E kuminda? Ku tin den e supermerkado el a baha pa bo? El a baha? No tòg? Aqua Electra e awa baha? Ate ta bolbe subi atrobe. Ta asina ki hendenan ke goberná e pais akinan. Anto awe ora nos, p'esei mi kier a bai toka e tema aki shona, pasobra awe nan ta papia ora nan mester a mustra kon malu Gerrit Schotte ta, nan a vota pro maneho di Gerrit Schotte shona. Anto mi ta esplika. Na aña 2010 no, ora a nos a yega nos a bin Gerrit Schotte su gabinete tabata un gabinete di MFK. Partido man y Pueblo Soberano, tende ki mi ta papia aki, Pueblo Soberano a bin na mando e temporadanan ey. E partidonan en cuestion a drenta den Forti caminda tur cos a desparce. Nan a schrijder kibra tur papel schrijder nan benta tur cos afo hasta lessenaar nan a poi bay cune. Un ta tin overdracht un ta tin nada. Nos mester a cuminsa fe scratch. Anto ora e paso nan a buta pia pa di tur sorti muda pa e gabinete di Schotten aki no lanta pasobra ta nan mes kere a sinta. Anto ora nan a mira ku a kuminsá bai, nan a bringa te dia nan a bin ku nan gòlpi di estado pa basha e gobièrnu aki abou. N awe ku pueblo soberano ku semper a bringa pa e tipo di kos ei, awe ta huntu ku nan den e gobièrnu. Pero ya ta nan choice no. Nos por tuma nan malu, nan choice. Nan ke goberná, of nan musa ku nan a goberná. Ya, anto awe ata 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 kos. Bo magina bo ora e aña 2010 a pasa kinan di ta Gerrit Schotte a gasta tur sèn. Anto awo ora a bisa ku mester a gasta tur sèn, nos ta bai mira ta ki a pasa na aña 2010. Shornan bosan sa ku ta tin un ta tin 52 miyon paso nan a bisa na aña 2010 ta tin un deficit ta bay no un surplus un deficit menos di 51 miyon 50 miyon mas o menos luga enen aki ta tin 52 miyon ku nan no a geef op. E 52 mion ei, nan a kue nan, hinka nan den gabinete, den gabinete Schotte, laga nan pa pag'é. Awor mi ta bisa boso ki nan tabata ta. Nan tabata claim di mal. Nan a keda sin sin kontribuí òf duna mal e kos ku mal a puntra p'e por a desaroyá su tereno pariba ya, nan a lag'é na kaya, nan a ten'é abou, anto el a bai wes ku nan, el a gana nan. Nan mester a pag'é 21 miyon di claim a bai pa mal. Van der Valk Plaza, e hotel ku boso anda mira ku ta bo basha bo e dianan aki, tambe nan a dal nan tambe un claim. Gobièrnu mester a paga 5.3 miyon. Tende bon, Fundashon Hospital Nobo, e hospital nobo ku tin aki pará aki pabou aki, nan a duna nan un claim ku nan mester a paga di 13.5 miyon. Ta p'esei mi ta usa e hospital aki, e koki ta bira un white elephant, un fata morgana e ta bai bira. Boso no ta kòrda dia ta tin e parker garage den Pietermaai, kaminda tin esun di Neymar na hoki, kon nan a lanta e koi, el a keda para asina te dia nan a basha e koi abou, años! Nan por a kab'é nunka. E hospital ei ta sinti mi ta mira ta bai bira. Pasobra e ta birando dia pa dia mas karu. Pero nos ta bin un bes e dje. Awe a ta problema ku hospital atrobe. Shownan nan di kuido no no ta beton ku heru. White man ta papia tòg? Anto mira awo. No tin remedi, no tin nada, no tin material pa nan por poko poko dia nan por opera no hende. Awe Mil problemanan tin atrobe, no tin material, no tin hende, e overgang transitie ku nan mester a pasa, nan a buska un señora, un tal señora Carter djafó, pag'é 35 mil euro pa luna, duna hospital 30 miyon, anto nada no a sosodé, nada, hasta 6 miyon nan tin den trahadónan, e pobre trahadónan di hotel, no no di hospital, ku nan tin 6 miyonnan ainda di nan vakantie uitkering. Pa kolmo nan a duna nan Exoneracion, Hospital CEOS, un debe di 125 miyon. Anto e gobierno aki duna nan exoneracion pa no paga loonbelasting, no paga AVBZ, no paga belasting di AVBZ, loonbelasting, SVB, noem maar op. Tur nan exonerá nan, nan tin no di paga nan. Kue nan a kobra e sèn, keda tene e sèn, keda sin paga gobièrnu, anto awor ku gobièrnu bisa e sèn ku bo a kobra ei, un tantu miyon ei, keda kuné numa. Keda kuné numa. Bai kumpra un kolon pa diesocho miyon basha mitar abou. Haña nan ta basha edifisionan den Kurai Seos. Ku mester a paga hipotek ku nan tin 30 miyon tambe a bai. E tereno ku nan a traka mester tin tereno ku ta parker outonan ei ban paga sinku seis miyon tambe p'e. Asina ki nan a keda paga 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 despues balas den dama bin ta dal nan klin. Claim di tardansa, 33 mion. Awor ki balas den nan bisa mi, bisa nan atrobe, kualke un claim, bosan ta paga 500 mil euro kada siman ku bosan tarda e e proyekto. Ke a pasa? E proyekto mester kaba otro aña 2017, ata e proyekto ta bai kaba na aña 2018. Otro aña mas, mas claim, mas tardansa. Pakiko e gobierno sabí aki ku lo a disidí ku ta trah'é na Amstel? Paso señor Whiteman a bisa si e bira minister, e ta para riba p'e bira minister, mester kita e proyekto fi Amstel. Pa nan bai trahe nan kaminda Kòrsou lo ninka sin un depchi. Anto awor ki un hospital di 439 miyon awor ki ya ta bati laba den 600 miyon. Mañan ku Dios ke ni ami ni abo no por paga pa nos durmi den hospital pasobra e ta muchu karu pa kada un kama. Pasobra e e koki ta white elephant ta birando no, e ta birando grandi, ta sèn di pueblo so, anto ta pueblo mester pag'é pa e hende sabínan aki ku ta bisa ku nan sa tur kos mihó. Mas kos ku nan mester a paga e tema, onderhoud di scholen, sinku miyon, renovatie di Nationaal Archief, 4.3 miyon, groot onderhoudgebouw, 1.4 miyon, bevordering sport, ku nan a bisa ku nan ta besti masha koop p'e, 430 mil. E total, 51 423 51 miyon 423, ke bini 51.4 miyon aña 2010 hendenan aki a dal e luga aki kuné. Asina esei ta e promé sla ku nan a dal e luga aki na nan. Ya, anto e diesdos sla a bin ku ora nan nan a Disidí di fuseer bai bai laga pais Kòrsou, nan mester a traha un jaarrekening, no no, nan mester a traha begroting pa pais Kòrsou. Magina bo, nan a violá lei, keda sin traha begroting, pasobra tur aña e di dos siman di sèptèmber e begroting mester ta riba mesa, nan no a traha niun begroting, anto nan a kohe begroting di eilandgebied duna pais Kòrsou pa e traha kuné. Anto awor, despues tempu, nan mes mester a skibi. Anto mi ta resa fe dje dokumento ku Jardim a skibi. Anto mi ta lesa na hulandes pa bosan sa ku ta fe mi kabes òf ta pensa òf ta un kos ku m'a sinta traha m'a bin kuné kinan. So ami ta basa mi mes riba dokumento. Mi ta lesa na hulandes, anto despues mi ta fertala e bosan komprende. Tende ki gobièrnu ta bisa ki Jardim, ku ta e minister e temporada ei, di nos mester a trata ya rekening 2010, tabata aña pasá 2000 den 2015. Tende ki ta bisa nan hulandes, mi ta bisa, Ten tijde van de overgang naar Land Curaçao zaten alle ministeries midden in hectische tijden. Gemene tempu ku la bai over na Land Curaçao, bira Pais Curaçao, Tur e ministerionan tabata bruá, yen kos bruá den otro. Hectisch. Van onder meer de fusie van voormalige eilands en landsorganisaties. Pa dikon? Pasobra nan ku e eilandgebied Kòrsou anto pais Antillas Hulandes hinka nan huntu. Anto asina nan a bai lanta pais Kòrsou. P'esei nan a papia di e fusie ei. Anto bo ta bisa, De regering betreurt dat de ernstig vervuilde administratie van de oud eilandgebied Curaçao niet vooraf is opgeschoond en bijgevolg één op één is overgekomen en helaas als zodanig is opgenomen in de financiële administratie van het land Curaçao. Ke mende e ta bisa, Gobierno ta lamenta kon E administrashon kaótiko shushi ku nan a laga atras di Eilandgebied Kòrsou, nan a kohe sin limpi'é, sin drech'é, bai duna pais Kòrsou traha kuné. Bo por maginá bo? Ate skibí aki. Anto nan tum'é un un riba un asina di maneta, nan hins'é ku te bis'é, Esaki pais Kòrsou ta bai traha kuné. Anto nan a buta esei, aunke ku nan ta tin vooraf nan tabata sa ku nan mester a hasi opschoning, drecha e kos. Anto boso sa ken tabata den e e komishon ku mester a hasi esaki? Esun ku ta awe ku ta minister di finansas. Anto bo sa ken tabata na el gebied ku mester a zòrg pa e koki ta bon? Esun ku awe ta den Staten anto ta reklamá. Kon e kosnan tabata mal asi? Kon Gabinete Schotte a gasta plaka? Anto te esaki nan a trese pa Gabinete pa Gabinete Schotte traha kuné. En bes di zòrg pa tin un overgang na drechi. Anto tende awoki nos ta papia di e kuentanan anual. Tende ki Jardim ta bisa ke a pasa ku e kuentanan anual. Verder moet de enorme tijdsdruk worden gememoreerd en het en het moeten voldoen aan vigerende wetgeving, namelijk het tijdig opleveren van de jaarrekening. Waardoor de geconsolideerde jaarrekening 2010 is gelaten voor wat die is en er er bewust voor is voor gekozen om achteraf de fouten en verschillen van Eilandsgebied Curaçao op te sporen en zo mogelijk nog te documenteren als ook te corrigeren of af te boeken. Magina bo, e koki ta un bergwensa. Ke meni ki nan hasi? Nan di paso ta tin tempu ta perta paso nan a bisa di dies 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 nos ta bira pais autonomo. Nan a kuri hasi tur kos purá purá. Anto e jaarrekening di 2010 ku nan mester a zòrg p'e, nan a lag'é pa den mene ta numa. Anto nan a kis bewust ku mene nan tabata sa, nan a tur disidí tuma e direkshon ei pa despues nan bai drecha foutnan. Kon bo ke pa Gerrit Schotten drecha fout ku abo a hasi? Anto e wak e diferenshanan, bai buska nan. Anto alsnog si tin chèns ainda dokumentá nan. Anto tambe koriger koriger nan, drecha nan, anto pa buk nan af. Ke mende i nan bo ta mira kiko hendenan aki a hasi ku e pais aki. Anto nan ta papia ku nan ku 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 e pais aña sèn. Anto ki nan a pasa? Ki a pasa? Nan a gasta asina tantu sèn no kòrda bon. E pais tabata ta den un situashon horibel. Kaminda nan a fia plaka a yega seis miar, 6000 miyon, seis miar, un seis ku nuebe nul. Di debe ene nan ke krea pa e pais akinan. Anto nan kuri bai Hulanda, entregá hustisia, entregá finansas, entregá nan alma pa nan haña un plaki, un saki plaka. Anto ke saki plaka e nan a bisa Kòrsou ta start ku un start sin un debe. Kua sin un debe? Kòrsou a start ku 1.6 mion di debe. Anto e ta akinan dokumentá tambe. Kiko ki a sosodé ora e hendenan aki a disidí ku nan ta bai hasi e kos aki di e manera ei? Ku nan ta bai laga pais Kòrsou nase di e moda ei pasobra tòg ta otro gobièrnu ta bai bin? Dus ta delantá nan a traha nan chake. Fe ora nan a perde nan a koe tur kos ke benta afó, nan traha begroting, nan traha nada, anto laga e gobièrnu ku bin bai traha manera manera e kosnan ta. Anto ki a pasa e ora ei? Naturalmente bon por hasi nada na drechi, pasobra no ta tin nada ku e gobièrnu mes por a traha. En bes ku nan a zòrg pa e pais ta lanta bon, nan a zòrg pa tin un porkaria, un porkaria e nan a ke traha. Anto awe nan ke bin papia di otro hende ta trahando malu. Awe despues kuater aña ku nan ta sinta den un gobièrnu. Ke a pasa despues? Nos mester a aseptá e jaarrekening aki. Ai, nan a bati nos di tur sort di moda, yama nos voodoo finance, yama korupto, ladron, hendenan sin skol, hende dòm, bosnan ta sospechoso, bosnan a kohe plaka, hòrta e pueblo, noem maar op. Bon, nos a bisa nan bon, e jaarrekening 2010? Ok. Bosan ke men di, Nos a hasi un mal trabou. Tur tempu bosan ta mayoria den Staten, bosan por vota kontra. Bosan vota kontra di jaarrekening. Nos a sali fei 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 parlamento, bisa nan, nos no tei, nos no ta dumei ku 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 votashon na aña do ta aña pasá riba e jaarrekening 2010, bisa nan keda konsistente hopi bosan vota kontra. Nan tur a bai vota pro jaarrekening duna gabinete Schotte decharge. Ki ta decharge? Ta kwijtschelding. Ke men di nan a asepta ku e aña 2010 a bai bai konforme regla, lei i prosedura. Nan ku lo papia tur e kos ei shonnan. Papia despues do dia ata nan atrobe ku 2011 bolbe bati bisa kuantu kos malu Gabinete Schotte a hasi pasobra e por a drecha esaki, e por a drecha esaya, e hasi esaki, e hasi esaya, a hòrta sèn, a hòrta plaka for den e pais, a a a a hinka e pais den Debenan astronómiko. Bon, nos di bon presentá e jaarrekening. Nan a presentá e jaarrekening ku nos a trata djamars ei. Ora mi di bon, nan mi wak e dokumento dikon ta tin, pasobra nan a bisa e dia ei ta tin un un men, un deficit, e deficit tabata di 166 miyon, ku ta 3% di e bruto binnenlands product, ke men di 3% ta e norma internashonal ku nan ta anter, ku bo ta den bo begroting bo ta oké, pero pa nan no. Pasobra gabinete Schotte hasi un kos robes. Awor ora nos bisa bon, ta kon bini? Anto mi ta sita den e dokumento ku Shadin mes a traha ku mi tin aki na nan. Tende ki Shadin ta bisa, Ta tin un defisit. Boso sa dikon tin un defisit? Awor e ta sita, mi ta lesa en hulandes, paso boso sa dikon mi ta lesa en hulandes? Pa no un kere ku ta ami ta verzin algu aki nan, mi ta lesa for di e dokumento ku nan a manda pa mi, ku fenseka nan no hañ'é. Paso esakinan nan ta bisa pueblo, nan ta kohe kos di skibié, paso nan tin otro kos di hasi pasobra nan mester bisa ta unda e sèna bai. I ta kon bin? Anto esakinan ta kohe mand'é pa nos trat'é den parlamento, anto bo mester rap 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 nan disidí kambia e ora i papia, pasobra ta 20 dies minüt, nan kambi'é pa dies sinku, ya e ora nos no ta papia masha hopi, ya nos nan ta skonde sifra, nan ta shumel, pasobra esaki ta shumel nos bisa, nan ta shumel ku sifra, goochel ku sifra. Tende ke ta bisa aki. Mi ta sita, Het nadelig saldo van gewone dienst over het dienstjaar 2011 bedraagt circa 166 miljoen, 3% van het bruto binnenlands product. Genoemd nadelig saldo, awor ta bisa dikon, is onder meer veroorzaakt, ke men e saldo ei, el a wòrdu okashoná door de niet voorziene relatief fors gestegen tekorten van de verschillende categorieën ziektefondsen, ku tabata 92 miljoen ku ta fonds Zorg, SVB, ZV ku BZV. Ke mende mi ta fertale, e saldo negativo aki a wòrdu okashoná Pa kosnan ku no no nos no por a mira adelantá, niet voorzien, nan por a mira adelanti, anto e tabata relativo grandi. Kosnan, gastunan ku lo a subi den e kategorianan di e ziektefondsennan, malesanan di SVB. Anto einan ta ta 92 mion ku tabata e fondsennan di zorg, SVB, ZV ku BZV. Anto awor e ta bisa tambe, En evenals de lagere performance van de Directie Belastingopbrengsten ten opzichte van de begroting. Kijk mester la cobra mas belasting. Dia cu nos a bin cu belastingplan, kico di mas haci? Para tur cos. Nos ta tin, nos ta cobra e cen mas shen miyon, el a par'é. Dis paso ta un cos cu Gerrit ta bin cune. Anto awor, ora el a par'é, ata nos a perde 75 miyon. Mientras tanto ku e belasting nos tabata kobra 60, tres nan a bai awoki pa nan ta kere bai over na shen miyon nan por a kobra. El a par'é. Anto e ta bisa awoki ta p'esei e e kos asina. Anto awor e ta bisa awoki e ke e ke buta e parti bon tambe. E ta e ta bisa Kòrsou, het land Curaçao beschikt over een positief eigen vermogen een circa van 515 miljoen. Nan tin un un krediko un kredito di su mes. E tin un sèn ke tin di su mes ku ta 505 miyon. Na final di e e aña ku ta 10% di bo bruto binnenlands product. Anto e debenan ku nos tin, e ta bisa, zijn ongewijzigd ku ta 1.6 miyon. Paso esei ta debe ora nan a sania e debenan, nos a keda kuné. Kòrsou ku ta 1.6 miyon. Anto bo e ta bisa e debenan a keda mesun kos. Anto nos a keda ku un positief eigen vermogen. Eigen vermogen bo tin un kos di bo mes, sèn di bo mes. Bon? Awor, ki ta sosodé? 2011. Ora nos bisa ok bon no, masha bon. Awor nan a kuminsá bati bisa ta kon bini ku tin un debe asina grandi. Awor tin un kos ku nan ta yama BRK, Belastingregeling Koninkrijk. Esei ta un e offshorenan ku lo bai biba a bai sali dia ta tin offshore na Kòrsou aki ku nos ta ta risibí shete shen pa ocho shen miyon ku Merka kai aden ku Hulanda kai aden pasobra Kòrsou ta gana hopi plaka Hulanda bin ruim op e offshore mand'é na na Hulanda. Anto aya nan nan a bai schrijf en bes ku nan tabata aki nan nan bo ta ku Kòrsou a pèrdè shete shen miyon nai ya di offshore ku nos tabata gana. Imagina bo un sèn asina nos a pèrdè pasobra Hulanda ta a bin bin kit'é fe nos. Anto e ora ei nos a claim Hulanda ku e e kompania ku lo sali fi Kòrsou aki nan ku lo bai Hulanda ei Nan tin ku paga nan nan gastunan ku nan ta te ku nan hasi pasobra ta kinan nan lanta. Anto e ora nan a drenta den konvenio ku nan yama e belastingregeling Koninkrijk ku Hulanda tin ku paga pa e offshorenan ku la bai e temporadanan ei. Anto ata e kos ta ata e chèri riba e bolo ta bin. Paso esun ku nan a yama esun no sabí gabinete Schotte ku ta hende bobo ku nan a bisa ku e minister di finansa bobo ku nan a yam'é. E minister di finansa bobo ei a buta ku nos ta bai wes Hulanda pasobra Hulanda kier a pag'é. Di dia Kòrsou a bisa no mi ta paga mi ta paga nada. Gabinete Schotte a bai wes ku Hulanda. Anto na Hoge Raad nos a gana e kaso ei. Nos a gana e kaso ei na Hoge Raad, di modo ku awor Hulanda ta tin ku paga nos e sèn. Anto e ta yama BRK. Anto mi tin e dokumento aki dilanti, anto mi ta lesa e na hulandes pa boso tende, pa boso kere ku ta gewoon pa loke mi ta papia. Het is de Curaçao kan vrij beschikken over de zogeheten BK-gelden, belastingregeling voor voor het Koninkrijk. Omdat de Hoge Raad, esei ta e kolege di mas altu den Westan, bij arrest van 6 februari 2015 heeft bevestigd dat de inhouding van de dividendenbelasting door Nederland rechtmatig heeft plaatsgevonden. Ke meni nos a gana e kos aki kaminda Hoge Raad a bisa ku Kòrsou bo tin rason ku bo esnan tin derechi di kobra e BRK. Anto esei a sosde den e arrest di Hoge Raad dia seis di februari 2015 nos a gana e kos ei. Anto kiko a sosode? E sènan a bin Kòrsou. Shonnan, boso sa kuantu e BRK ta? Treshenti, treshen miyon mas o menos. Treshen miyon! Ke a pasa kesen? Ya, pero esei si nunka bo ntende nan bisa nun hende ta ke a pasa ke e treshen miyon di BRK ei. Anto awor ke mi tin den boso. Awor nan ta bisa den, nan, pasobra boso munda nan, ke a para ke BRK ei? Unda e sèn di BRK ta? Awor e ta kontestá, Mi ta resea na hulandes bo sa. De regering geeft aan dat het tekort van de jaren 2010, 2011 en 2012 gedeeltelijk gedekt zouden worden door de meevaller van de van de BRK in 2010. In het jaar 2010 was een meevaller van 217,7 miljoen na aftrek van het tekort van het eilandgebied Curaçao 56 miljoen en een koersverlies van 21 miljoen is het restant bedrag van 140 miljoen aangewend ter dekking van tekorten van land Curaçao. Ke men di? Ata dek añanan 2010, 2011 ku 2012 ku sèn ku no a wòrdu kitá for e bo oyente, ku no a wòrdu kitá for dje penshonado. Dus enenan aki a buta nos, hinka nos den perkansia, bini ku lei, kobra nos. Anto nan tin e berka. Anto e berka nan ta dèk e gastunan di aña 2010, 2011, 2012. Ke mei ta tin gastu di 56 mion, no, 51 mion, 50 mion di aña 2010. Ma a bisa fe un di 50 mion a bisa ma kabe resé hoy fe di schadeclaimnan di Van der Valk, Mal, Hospital Nobo. Pasobra nan tende Fundashon Hospital Nobo. Pasobra nan sa ta ken a risibí e sèn ei. E grupito ku tabata Camelia Römer, IJs, Dòkter Pinedo, hendenan, Hospital Nobo, 13 mion nan a paga nan. Ni un piedra nan buta, ni un un bloki nan e 13 mion. Bo ta henter abuso nan ta hasi ki luga aki. Anto awor e sèn di 207 mion ku la bin, Nan di nan ta duna el gebied 56 miyon, pero el gebied no te a manda 52 miyon di e claim di como esnan tene esèn. Pasobra ata ata el gebied a manda claim, pasobra e claimnan di Van der Valk ku kos ta el gebied hasi nan. Un ta pais Kòrsou, pero el gebied, si ta lei den temporada ei, a manda e debenan ei pa el gebied paga, pa pa pais Kòrsou paga. El gebied a krea un debe. Ta mesun kop bo bisiña ta kere un debe, anto e ta bent'é den bo kura bisa abo bai pag'é. Ta kiko esei ta? Abo tin ku pag'é. Anto pa komo nos ta paga esaki? Anto nan ta haña di e BRK tambe 56.1 miyon. Bo por magina bo? Anto e ora ei a keda 140 miyon ku nan a paga aña 2010 ku ta 51, aña 2011 ku ta 166, Bo bisa ta 200 di pico, anto 2012 esey no sa yega un begi cuanto e ta, anto cuanto berca mas a bin. Paso un caba ainda, paso esey cu nan nan a ricibi e temporadanan ey. Anto awo ki a pasa? E nan a paga e cen o algun otro cen di berca cu nan a ricibi di añanan 2011 te 2013. Anto esei nan a a nan a hañ'ele na aña 2015, oyentenan. Tabata 57 miyon. Ke meni ora nan a par buta e, si bo kohe e 13 miyon den total, bo kita e gastunan ku ta 50 miyon, 2010, 166 miyon, 2011, 2012 nan a bisa ku ta 103 pero un bek mi ta bisa bosan ku ta asina e ta paso e nan a gaña nan a gaña kinan ta tin sèn de sobra anto nan a kobra e sèn ei aña pasá pero nan no bisa pueblo nada anto e dokumentonan ku nos haña nos a ripará ku nan haña sèn anto e sèn a drenta kuchi kuchi na banko sentral. Asina ki hendenan ke goberná bo pais, shonnan. Anto e ora nos a bin sa ta kiko nan a hasi pa kuenta dje sènnan ei. Anto mesun koko aña 2010 nos a tin ku vota p'e na final ei. Kaminda nan a bin bisa e ora ei ku e tekortonan manera mi a bisa di ZV. Social, SVB, Erfzorg, etc. Etc. Manera mi a recibi pa boso awey. Den su documento di na djaluna cu nos a haya e documentonan cu nan a manda, e minister ta bisa cu e tekortonan riba Sociale Fondsen, SVB, bleken vijf tot zes maanden na afloop van het dienstjaar. Cu den aña 2021, Sinku seis luna sinku seis luna despues di aña 2011 nan a bin haña sa e burakunan ku tin. Ke men den aña 2012 ku nos a haña aanwijzing. Bo sa mira kon e wega ta bai no. Ke men e e e burakunan ku ta tin ta den aña 2011 Na aña 2011 ku nan a bisa ku ta tin tekort ariba e fonds, ta pas den aña 2012 nan a bin sa ku nan ta tin. Anto nan tabata 27 miyon ku 36 miyon. Buraku grandi. Anto eseinan ta Gabinete Schotten mester la dèk nan, pasobra nan mes no por hasié. Anto awor ki Jardim ta bisa na aña 2011? Na kuminsamentu nos haña nos ku un kos un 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 administrashon shushi. Awor kila bisa aña 2012, na kuminsamentu bij aanvang van het nieuwe land Curaçao. Zijn vele administratieve onvolkomenheden geërfd. Awor, e dia el a bisa nan tabata vervuild, anto awor ki na aña 2011 el a bisa nos a erf e kosnan malunan fi eilandgebied Kòrsou. Ondanks afspraken om de financiële administratie vooraf te doen opschonen, met de beperkte capaciteit is is en wordt nog heel veel extra tijd besteed aan de noodzakelijke uitzoekwerk en sanering van onderdelen van de balans voor dat deel wat integraal is overgekomen van een voormalig eilandgebied Kòrsou. Ke meni awor ki nan ta bezig ta drecha nan haña un kos geërfd, nan a erfe, nan a hered'é, anto awor nan ta buska modo di drech'é. Pero ta nan bisa ta skera skòt ta gasta tur plaka. Anto ta kon bin awor den e dokumento bo ta bisa otro kos. Ta sa di fariseo hende nan kita. Anto awor ki ta pasa den e kos aki? Bon, mester drecha e kos aki awor. Mester drech'é. Nan a bin, bin ke jaarrekening, atrobe ta bon tin bo Gerrit Schotte, nos di awel bo sa kiko? Bo stan vota kontra e jaarrekening aki, ku ta Gerrit Schotte dañ'é, bo stan vota kontra. Nos a bolbe bisa, señor presidente nos no ta partisipa den votashon di jaarrekening 2011 tampoko. Nos ta bai pa nan bisa mañan ku nos mes a vota pro nos jaarrekening, nos kuenta anual. Nos ta lag'é pa nan ku semper a bisa ku ta voodoo finance ta tin, ku ta ladronisia ta tin, ku ta kohementu di sèn ta tin, ta korupshon ta tin, ku ta hòrtamentu ta tin. Nan vota kontra hòrtamentu, vota kontra korupshon, vota kontra voodoo finance, vota kontra wanbeleid. Boso sa nos a sali, bo sa ki e e e e votashon a bira? 12 voto pro, sero kontra. Koalishon a vota pro di dos aña sigui gabinete Gerrit Schotte. Di dos aña sigui shownan. Increibel. Con di dos aña nan ta nan ta vota pro e gabinete duna gabinete Gerrit Schotte decharge. Kwen kwijtschelding. Un por persigue. Un por persigue. Anto awor nos ta haña nan, nos ta haña nos awor, ku nan ta bin bisa na aña 2012 ku nos ta trata ayera i ta p'esei eigenlijk mi ta mester Jeff, so Jeff ta somewhere aki banda nan, el a kere di buta un kos anto mi kier a kompartí esaki ku bosnan. Por ta Jeff por a bin un rato? Anto e ora ei mi ta kier a kompartí algu ku bosnan. Kaminda den aña 2012, nan ta bin bisa bo ta kon bini ku kosnan a bai robes pa drechi pasobra nan di tin un un defisit di 103 miyon. Chris, Chris, por ta bo por yama Jeff pa mi? Anto e ora ta tin un deficit di 103 miyon. Awor, 103 miyon nos di kon bin tin un deficit di 103 miyon? Awor na tende kinan ta bisa. E e saldo um, negativo aki a wordu hasi pasobra nan mester hasi Cambionan, Voorzieningen, anto na mi lesa na Hulandes, genoemde deze saldo is onder meer veroorzaakt door het treffen van voorzieningen in geval van de BRK ontvangsten. Ke meni dor ku nan a risibi e sèn di BRK, awor nan ta bisa, tende ki nos a tuma algun medida, anto e medidanan a buta ku nos a haña nos di un debe asina grandi di 103 mion. Anto e ora ei m'a bai chèk e rekening, e saldo di Banko Sentral. Shownan a te koki Banko Sentral. Banko Sentral ta bisa, no ta bèrdat, un ta 103 mion e ta. Ta 35 mion. Anto aña 2012 shownan, Gabinete Schotte a sinta fe yanüari te sèptèmber, fin di sèptèmber. Anto ora ora Dios ta ku bo no, no hende por ta kontra bo, bèrdat? Pasobra fin di sèptèmber nan mester a saka un zogenaamd Financieel Management Rapportage. Anto den Financieel Management Rapportage einan nan a indiká ku na sèptèmber último ta tin. Un surplus di 706.3 mion, anto tambe ku e debe a keda manera ta 1.6, anto pa komo ainda e e eigen vermogen, e lokual ku mi stan e sèn ku nan ta tene nan mes a keda mesun 518 mion florin. Anto ora nan a ba na desèmber, pasobra na sèptèmber Schot a bai laga un sèn ku un plus atras na Financieel Management Rapportage e ta duidelijk ku ta einan i nos tin aki nanan e Financieel Management Rapportage mi tin esei kaminda akinan kaminda mi ta indiká bo stan e lokual ku tin akinan ta hopi dje mi ta resa. Anto na fin di desèmber e eigen vermogen a bira 293 ke medi nan a kue 225 miyon gast'é un kaminda. Mesora bo manda puntra nan awe, Mi ke sa unda e sèn ei a bai. Ki bo sa hasi ku e sèn ei? Anto kon a bin ku e e nos tabatin un surplus di setenta i piko miyon ku ta bai kai awoki na un min di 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 73 miyon? No por ta. Oke, awo awe meinta p'esei mi kier a kompartí algu ku bo sta awe. Ora nan bisa atrobe mi ta tur hende, nos di nos verwagt nan bisa atrobe ku ta Voodoo Finance tin, mi kier a kompartí e kos aki ku bo stan. Bo stan skucha kon un di nan a bira papia awe meinta. A keda redusí, atministrashon di langlopende schulden a keda saná totalmente, budgetoverschrijving a bira ménos i asina mi por menshoná muchu mas kos ku bo por kategorisá komo mehorashon di nos finansa públiko. Mi ta kere ku akinan ta na su lugá pa nos rekonosé e gran trabou di Minister di Finansa. Maginá bo, bo sa tende? Aña 2012, awe ta rekonosé e gran trabou di Minister di Finansa. Anto ken ta ta Minister di Finansa aña 2012? Jorge Jamaloodin. Jorge Jamaloodin, Gabinete Schotte. Awe, señor Alex lo sa, e e por ta ta mal e meneer a bira? Ami no sa, mi sigur mi ta mal el a bira. Kon por ta awe bo ta papia kon tur kos a mehora, kon bon tur kos ta? Ma kere ku ta ku ta Voodoo Finance, ta e ta papia di showerproof, ta e ta papia di Voodoo Finance, ta e ta papia di kos robes. Shownan, bosan ta mira pakiko un kambio mester bin un kambio sigur pa e tipo di hendenan aki no mester tei mas. Mester reforma e pais aki pa bin un kambio sigur riba e pais aki nan. Pasobra e hendenan aki awe nan ta papia A, mañana nan ta papia B. Awe nan ta papia nuebe luna Jorge Jamaloodin a sinta. Anto bo sa ku despues di nuebe luna ei bo ta bai ha a nun sorte otro di kompromiso ora bo ta gobièrnu. Ya. Ke men di awe nan ta bisa waar het hart van vol is, loopt de mond van over. Ke men di e e e semper el a gaña. El a gaña awe en por a gaña, paso su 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 kurason a tene ke por a gaña. E bisa la papia bèrdat awe. Paso bia pasá na na aña 2011 m'a bisa nan tambe, al is de leugen nog zo snel, de waarheid achterhaalt wel. Paso ora Ager a bis'é, un ta tin wanbeleid, nan a keda persiguí, anto awoki ata nan a vota pro un ta tin wanbeleid. Ata nan vota pro. Anto awe tende kiko e mes ta papia. Kon bon e gobièrnu tabata ta. Kon bon e gobièrnu funshoná. Mi ke kila lubidá ku ta Gerrit Schotte tabata ta aña 2012 den gobièrnu. El a lubidá, el a papia kos pasobra su kurason, esei ta ora Dios mes ta puta su kurason papia e bèrdat, papia kos manera e mester ta. E kos sali fi su kurason e dilanti bisa kon bon e gobièrnu tabata ta. Danki na e minister di finansa, danki na Jorge Jamaloodin. Ai Dios, es ta piká no. Es ta piká. Anto bosan sa ta kiko e gobièrnu aki por ultimo, pasobra ku un beki mi ta mira ku kosnan ta bira un poko tait aki i nos tin ku bai sera. E gobièrnu aki a buta awor aki den e kuater añanan ku nan a goberná ku Kòrsou. a bai riba lista di e dieskuater paisnan ku mas ta permití labamentu di plaka di droga i plaka for di offshore. Anto ta e instituto International Narcotics Control Strategy Report, INCRCSR, a detektá e kos ei. Anto nan ta bisa den nan rapòrt akinanan ku Curaçao wordt beschouwd door de Amerikanen als een regionaal financieel centrum en vanwege de ligging als een hub voor drugstransporten uit Zuid-Amerika naar de Verenigde Staten, het Caribisch gebied en Europa. Anto e ta bisa tambe ku ta witwasactiviteiten vinden ook plaats via overschrijvingen van geldtransporten tussen Curaçao, Nederland en andere Caribische eilanden en via ilegal ondergronds bankieren. Magina bo mira kiko hendenan aki ta hasi ku nos pais aki. Hendenan ku skol, ku diploma, ku titulo. Anto nan ta bisa bo tambe, het smokkelen van geld is een aanhoudend probleem door de korte afstand tussen Curaçao en Zuid-Amerika. Anto e ta bini van de van de de financiële sector bestaat uit Fe unda e ta bini e financiële sector? En de financiële sector bestaat uit trustmaatschappijen, beheerders, belegginstellingen die de trust en administratieve diensten verlenen. Anto e ta bisa dat omdat Curaçao nog steeds te kampen heeft met de perceptie een betaling Belastingparadijzen zijn, verder is het aantal bedrijven dat zich bezighoudt met internet gaming op het eiland ook het ook aan het afnemen. Ke meni na bin sa ku na Kòrsou aki ta labament di plaka di droga anto ku Ondergronds bankieren. Anto nos tin Banko Sentral ku mester kontrolá esaki te awe. Nos a manda un pidi un reunion awe ta hasi 1100 dia ku nos a pidi un reunion di Banko Sentral 1100 dia te awe nos no hay un reunion. Ta Banko Sentral mester kontrolá e kos aki. Ya. Verder krijgt de regering rapport de aanbevelingen om de regulering van de toezicht op de offshore sector en de vrijhandelszone voor te zetten. Anto tambe de NCR, de INCRS, e rapport is jaarlijks is een jaarlijks rapport van de Amerikaanse ministerie van Buitenlandse Zaken aan de aan het congres. Paso, si ta asina ku ta Gerrit Schotte, bo sesei nan a bisa atrobe, ta Gerrit Schotte a a buta ku tin labamenti plaka na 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 Kòrsou. Anto ta un jaarlijks rapport. Bon, si ta Gabinete Schotte bai fe aña 2012. Jardim bo tambe sinta aña 2012. Dikon bo dreche? Jardim ku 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 konsorsionan, ministernan. Na aña 2013 bo san sinta henter un aña. Dikon bo san dreche? Ta jaarlijks e koi ta bin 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 dilanti. Dikon bo dreche? Bo no a dreche. Na aña 2014 meneer Jardim ku ku gobièrnu di Alex Rosaria, PNP, esun ku lo ora ta ora ta asiento fi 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 par bai kuné. Anto ku par tambe. Ademas tambe nan tin Pueblo Soberano ku pais di kon bo sta un dreche, un jaarlijks rapport e ta, di kon bo dreche na aña 2014, di kon bo dreche na aña 2015, di kon bo dreche na aña 2016, di kon bo dreche. No, bo a laga e para anto bo ta bin bisa ta falta di Schotte atrobe. Increibel, ta falta di Schotte atrobe ku tin e tipo di kosnan aki. Anto ora bo kere ku nan a papia ku masha kos ku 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 Standard and Poor, bo ta kòrda nan a bisa ku Standard and Poor a duna nan rating? No ta bèrdat. E rating di Standard and Poor so, el a wòrdu duná no na aña 2011 den Kabinete Schotte. Einan el a bisa ku het optreden van Standard and Poor's de rating van Curaçao heeft heeft gehandhaafd en de vooruitzichten, de zogenaamde outlook, heeft omgezet van negatief tot stabiel den Gabinete Schotte aña 2011. Documento. Ya, anto esaki e gobierno aki a bin pa nos haña. Esaki pa nos ta e number 14 riba lista laba doi placa. Bono, esaki ta bon ke gobierno aki a yuda e pais aki. Ya. Anto. Nan a lubidá ku ta tin normering tambe. Normering paso ta tin hopi dje e e entidatnan di gobièrnu ku por a bin huntu ku la saka saka masha hopi sèn. Curoil mester la paga na aña 2012 mester la paga binti 26 miyon. Kontrakt firmá ku Gabinete Schotte. Bo sa kisha di mas? El a laga nan keda sin pag'é na fin di desèmber, lag'é bai den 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 na fin di di aprel. Laga nan pag'é e dia pa buke den aña di 2013. Anto el a kohe 24 miyon na aña 2013, duna Curoil eenmalige injectie 24 miyon, anto bai buke na aña 2012. Ta p'esei nos tin un deferensha asina grandi den nos defisit ku ta 7 tres miyon. Ta esaki nan a hasi ku Gabinete Schotte. Saka buken for di for di aña 2013 anto bai buke den aña 2012 pa influensha Gabinete Schotte su maneho e temporadanan ei ku tabata e maneho di aña 2012. Ondanks esei, tòg e BPP, ke wende Bruto Binnenlands Product, el a keda boi 3%. Awe, nan tin un debe ku la pasa e Bruto Binnenlands Product ku ta kuater, 4.2%, 42% e ta. E gabinete kinan, e sabinan, esunnan ku sa tur kos mihó ku tur hende. Anto e danki Kòrsou a haña ku awe nos a bira pais number 14 riba lista di labadó di plaka. Laba plaka di droga, laba plaka di trustkantoren anto ondergronds bankieren, bankonan skondí ebou. Anto nos tin un centrale bank ku mester kontrol'é. Anto awe un mucha ku ta traha na Girobank, awe Ministerio Públiko a persiguié, but'é pèrdè trabou ku e ser'é. Anto e direktor ku la kohe 10.2 miyon florin te awe a hasi aangifte serka dje, te awe no ta oportun pa bai vervolg'é, anto direktor ta kana lòs ku 10.2 miyon den su saku. Esta dushi, esta lèker nos ta biba. Ta p'esei un mihó Kòrsou ta posibel. Ta p'esei mester bin un reforma riba e pais aki. Ta p'esei mester bin un kambio sigur riba e pais aki nanan. Pa nos bari laba e pispisnan ku tin riba e pais aki bai. Pa nunka mas e hendenan aki bin. Ta p'esei pueblo di Kòrsou bo sa mester bin i vota masalmente pa e kambio sigur, pa e reforma, pa e kambio ku ta bin na bienestar di abo. Pasobra awe nos aki ku ta den oposishon, 12 famia nos ta hasi nos ta hasi kontentu ku un outo ku ni nan no por hasi ni awe. Nan no tin niun kreashon, niun kreatividat pa hasi algu pa abo ku ta pueblo. Un kos nan sa fásil, hinka man den bo saku, saka bo sèn pa nan sera burakunan ku nan ta traha. Anto yama nan mes professional, yama nan mes hendenan ku papel, ku título. E kos ta aki no shownan, mester bin un kambio riba e lugá aki, mester bin un kambio sigur riba e lugá aki. Pasobra un mihó Kòrsou ta posibel ku un kambio sigur. No ke típiko gobièrnunan aki ku ta hunga mooi weer. Ku ta hunga sabí, anto awor ki den nan dokumentonan nan ta bin splika tur sorti mora, moda, ku e tur sorti bòg kere ku nos si ta keda ketu, nos ta laga pueblo sa ta kiko nan a hasi ku e pueblo aki. Gaña e pueblo aki, engañ'é, bisa ku ta hòrtamentu ta tin. Anto awor ki ta todo lo kontrario. Anto awor nan ta bai den vèlt ei bai puntra bo pa nan voto? Awor si bo voto nan ke. Bo voto nan ke. Anto ora nan mester hasi kos pa bo, magina bo e penshonadonan. Mañan nos tin ku trata poko penshonado ku ta biba afó, 17,000. Hendenan ki keda kita 25% final. Nos a para riba, no! Nan a bai bin bek, bin, ata nan ke kita 10% tòg. Un kos kontra lei, kontra tratadonan internashonal. Nan ta hasié tòg. Anto pa mas despues nan lanta un entidat kaminda un minister ta bira e super power, super power hitter. Eso ta hers riba e pais akinanan. Anto nan ke bin ku lei pa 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 fecha awoki pa no bin ku lei di kontabilidat ku bo mester bai openbare aanbesteding anto pa mucha bosan ta keure af ora un hende gana e openbare ministerio openbare aanbesteding anto pa un kamera di binti miyon bo mester laga tur hende bai kohe sèn Usa sèn wijk af numa pasobra ta nan tei. Anto e afwijkingnan openbare ministerio naturalmente a sinala mester ta Gerrit Schotte, mester ta MFK, morto kachó. Mes ora nan la trata. Ta p'esei shownan nos tin ku bai p'e kambio sigur. Mi ta konta ku bosnan sosten, konta ku bosnan apoyo, konta ku e direkshon ku nos ta manda bosnan aki den e mihó Kòrsou, un mihó Kòrsou. Un kambio sigur, un reforma pa bin ke kos ta ke e kambionan aki. Drecha lugá aki pa nunka mas e tipo hendenan aki bin goberná e pais aki. Paso ta tristesa so nan a trese riba e pais akinan en bes di duna e pais aki e gloria ku hendenan ku lo a traha ku tur tempu a traha pa e lugá aki bira algu, awe ata e lugá manera e ta aki. Anto tur kos ta Gerrit Schotten. Pero awor ku nan a sinta kuater aña, ku nan mester a demostrá bo ku ta nan por, nan tin skol, nan tin título, esaki ta e danki ku bo haña di nan, Kòrsou. Masha danki Jardim, masha danki Meneer Rosario, Cordoba, Pueblo Soberano, Humphrey Davelaar, Glenn Souveran. Ku FDRS te awe. Kuantu mucha ku nan ku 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 el a duna enseñansa te awe. Ta p'esei e tipo hendenan ku no mester bin. Un kambio sigur shonan. Un kambio sigur mester ta riba e pais akinan. Pasobra e hendenan aki nan no yuda bo pais ku nada. Kana broma tur na beveiliging rònt nan kurpa, dilanti i patras. Outonan dilanti, outonan tras, hunga grandi. Ku asta e ora nan ta bai nan wc, nan tin ku bai ku beveiliging. Supermarket nan ta sinta ku beveiliging. Na fiesta, nan ta balia na fiesta ku beveiliging tambe ta balia come back bai bin. Ta ti ki tipo hende asina ki nos tin riba e pais aki? Mester bin un kambio sigur riba e pais aki. E tipo hendenan aki nan a demostra nan tin ku nes kubo. Nan a baha ku un parashut. Awor ki nan stòf, nan ta stòf nan atras pa nan bai. I nan mester bai pa no bin nunka mas. Pasobra e hendenan aki no sa doló di abo. Pero ta esaki nos tin ku bin bèrdat ku un kambio sigur. Shona, asina ki nos yega na final di nos programa, bosan ta mira e programa aki ta hòt. Pero nos tin ku bisa bèrdat. Pasobra e kambio ta na kaminda, e kambio ta bini. Ku nan ke òf laga. E kambionan ta kanina. Masha masha danki, pasa un bon nochi, laga nos bisa te un proximo un mihó Kòrsou ta posibel. Klaru, no ke gobièrnu aki, esaki ta bai pa un kambio sigur bin, reformanan den e pais aki pa e kambio sigur ku tin ku bin pa e pais aki. Masha danki, pasa un bon nochi. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi i tur djasabra di dies or pa diesun or di meinta na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou.